Оьрсийчуьра бахархой бу Туркойчохь 2021-чу шарахь петарш, цӀенош оьцучу могӀарехь кхоалгӀанаш. Хаам бо пачхьалкхан Туркстат институто. ТӀаьхьарчу шерашкахь вуно жигара дӀаоьцу цигара хӀусамаш Нохчийчуьра схьабевллачу наха. Билггал хууш дац, мел дукха бу тахана нохчий Туркойчохь. ДӀакхелхинчийн тӀаьхьенан векалш бахарехь, иттаннаш эзарнаш тӀера 100 эзарне кхаччалц ду и терахь. Кавказан тӀом бирзича, Османи импери иттаннаш эзарнашкахь дӀакхелхинчу мухӀажаран тӀаьхьенех бу дукхахберш. Туркойчуьрчу нохчийн рогӀера тоба ю шайн даймахкахь ши тӀом лаьттачу 1990-чу шерашкахь, 2000-чу шерийн юьххьехь дӀакхелхинчех хӀоттаелла. Кхин цхьа тоба а ю Туркойчохь нохчий. Цига деша баханарш. Уьш дӀахӀуьтту туркойн институташка, доьшу, болх бо махкахь. Иштта бух-буьрса баха. Туркойчоь цуьнан бахархоша лелочу динца герга ю нохчашна. Цара лелош долу суннати ислам ду пачхьалкхан доккхачу декъа тӀехь лелаш. Дукхахболчу Нохчийчуьрчу бахархоша Туркойчохь хӀусамаш эцаран бахьана баха дӀабаха хилла ца Ӏа. Инвестици ю иза. Хаамийн гӀирсаша дийцарехь, даханчу шарахь оцу пачхьалкхехь хӀусамаш йоьхкина миллиард долларна сов. Чу-ара ца баккхало бахам оьцуш бу Германи, Австри я Франци дехьабевлларш. Кавказ.Реалии корреспондентан къамел хилира Истамбулехь хӀусамаш эцар-йохкарца болх бечу бизнесхочуьнца Ризванца. Ассаламу алейкум, всех приветствую, меня зовут Ризван, я представитель Цуьнан дукхахболу клиенташ бу Оьрсийчуьра бусалбанаш, цхьана декъана нохчий. Цунна хетарехь, цхьаберш са яккха лаам болуш петарш оьцуш бу. Мехаш бу кхузахь хӀора кхо бутт баьлча бесташ. Кхин цхьа тоба а ю Европера схьаоьхурш. Царна хӀусам кхузахь эцар дорахо нисло. Шаьш къанбелча паргӀат баха лаьа царна Туркойчохь. Евробертан пачхьалкхашкахь бехачу нохчийн терахь ду коьртачу хьесапца лаьрча 300 эзар герга. Уггар дукха нохчий беха пачхьалкхаш ю Австри, Бельги, Германи, Франци. Иттаннаш эзарнашкахь ду Туркойчохь бехачу нохчийн терахь. Царех дукхахберш дӀаийна бухарчу къомах. Бу царалахь Ӏедалдаршкахь, бизнесехь берш.